respectons toute forme d'organisation en Kabylie. Nous respectons wigad yettẓallan, wigad itetten, wigad yettẓummun, wigad itetten, wigad itessen, wigad yettẓallan. Nous respectons. D tagi i d taqbaylit, d tagi i d timmuzɣa, d tagi i d l'algérianité. D ayen ay yeǧǧan ad kemmleɣ awal-iw d amecṭuḥ, ad d-iniɣ, ay atmaten, nous devons s'organiser. Prenez en considération la forme d'organisation de Béjaïa. Je vous le demande. Xedmet des assemblées, des hirakistes dans toutes les wilayas et prenez les décisions. Première décision, est-ce qu'il y a une grève générale à la veille du vote ? Ad nexdem les marches. Wa ad nessiwel dans tous les chefs-lieux de daïra en premier lieu, après dans toutes les communes, ad nexdem des marches, le slogan-nneɣ, ulac tifranin, ulac tikmamin. Yiwen wawal ɣef Lwennas Ḥemzi, a Mass Tazaɣart. Awal ɣef Lwennas Ḥemzi, aql-ak twalaḍ. Lwennas Ḥemzi, ass-a dagi, ṣṣbeḥ-agi i d-nexdem, ad rreɣ tajmilt i yiwen umenuisier dagi deg Xerraṭa, i d-ixedmen akk les plaques-agi, ad s-nerr tajmilt. Nxeddem-d les photos ssmana-agi i d-xedmeɣ di Bgayet, nerr tajmilt i imeddukal-nneɣ i d-iwejden akkit. D acu a gma? Tagi neẓra-tt a gma. Kemmleɣ kan awal. Kemmel, kemmel a Xaled. Lwennas Ḥemzi d yiwen umaziɣ i yettnaɣen ɣef izerfan, i yettnaɣen ɣef izerfan-is bac ad yidir, bac i yettnaɣen ɣef tmurt n Lezzayer, amek ara tili ar zdat, amek ara tili l'organisation-ines. Donc, ass-agi neqqar-d belli ilaq ad d-iffeɣ deg lḥebs amkan-is gar waxxam-is, amkan-is ar yemma-s, amkan-is ar watmaten-is, s taddart-is gar-aneɣ akken ma yella. D ayen i ɣ-yeǧǧan neffeɣ-d ad nessuter la libération n Lwennas Ḥemzi. Akken i nessutur daɣen gma-tneɣ Muḥemmed Ayt Lɛerbi, yettmarcin chaque samedi dagi di Xerraṭa. Yettmarcin yal samedi di Xerraṭa, nessutur avec tous les détenus d'opinion. Yella Tajaddit, yella flan, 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 umeɛna mi d-nniɣ Muḥemmed Ayt Lɛerbi, neɣ udreɣ-d Ḥemzi Lwennas, parce que llan les détenus, refden-ten wiyiḍ, sulisen-asen acebbuɛ, mi llan les détenus nniḍen, bɣan ad ten-sefḍen, bɣan ad ten-ttun, annect-agi ur t-neqbil ara. Non à la solidarité sélective. Vous n'avez pas le droit. Yiwen udétenu meɛruf, wayeḍ yečča-t umiɛruf. Ur ilaq ara ad yili wannect-agi. Ula d nekkni, les détenus-nneɣ am Lwennas Ḥemzi, am Ayt Lɛerbi, am igad nniḍen, les détenus meɛrufin i nekkni. I bɣiɣ ad d-wteɣ s lqesḥ ass-a, belli aqcic n Tezmalt i mu qqaren Melɛeb Tufiq, iḍelli i t-ṭṭfen, atan tura sous mandat, mačči mandat de dépôt, mais sous contrôle dinna di Lezzayer, ass n lḥedd ad iɛeddi. Nous exigeons la libération de notre frère de Tazmalt, Melɛeb Tufiq. Tanemmirt a Murad.